Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te hk'e hpehꞈ tuˬ, chi teˇ hkui gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon pawehˇ mawˇ htoꞈ htaꞈ shehˆ pawˆ ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh mui tuˬ yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve pa, ve mehˬ htaꞈ g'a te piˇ laˇ. Nawˬ ve liꞈ kaꞈ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ ve liꞈ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ. Yaꞈ nyi lo ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve shuˍ shuˍ, ngaˬ ve pa htaꞈ htawˇ, ve pa ve ve hk'a suh, yaꞈ hk'aˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoꞈ mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leunˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ 13, 16. Awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, 10 pawˆ piˇ ve bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ peuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh G'uiˬsha ve kanˇ bon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a shaw tuˬ awˬ pon g'a law chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw tanˇ ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha yuˬ g'a ve tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ a tuˬ awˬ pon, k'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw tanˇ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ ve hk'aw naꞈ piˇ leh, tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve kanˇ bon yehˇ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa laꞈ shaˍ hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon uiˍ jaˇ. Maˇ miˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon tcuhˉ peuˬ, teˇ nuˇ cuˆ စည်းဝေး Hk'e le lo te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ အဖွဲ့ချုပ် piˇ laˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh, bon pawehˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ te laˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi 10 pawˆ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve awˬ pon, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon pawehˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ 10 pawˆ teˇ pawˆ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon pawehˇ te hpehꞈ tuˬ committee teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh, kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve hk'e, kanˉ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a biˇ piˇ laˇ leh, g'a te k'ai chehˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ haꞈ k'aˉ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh, dawˇ sha ha lehˬ gawˬ lehˬ ve awˬ bon shinˉ htaꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ fa la chi teˇ shiˍ hawˉ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw paˍ-oˬ, Aˍmenˍ. Ca piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ a hkaw awˬ pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ shawˉ gaˬ la chehˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kanˉ te chehˇ awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Tawˇ tcuhˉ awˬ hk'aˬ hk'e te teh taˍ le k'oˆ k'o, nyiˇ hpawˇ hpawˇ hk'a shuˍ-ehˍ tawˇ yaw daꞈ ve dialogue te ve hk'aw, awˬ geu tcuhˆ naˉ ve leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ co-e le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh naꞈ uˉ te ve, peuˬ laˬ taˉ htaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ taˉ le k'oˆ k'o, age of monologue k'oˆ ve, teˇ hpawˇ lo ceh tiˉ tawˇ yaw leh teˇ hpawˇ lo ceh tiˉ ve shaˍ hpawˇ htaꞈ yuˬ ve, oˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ taˉ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ kaꞈ yaꞈ nyi oˇ hk'e ve awˬ co-e awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai chehˇ ve le. Hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ chi pa la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve bon liˇ shiˉ liˇ kaꞈ le, te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ pa k'ai ve hk'e le, pa k'ai g'a ve, pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Denomination k'oˆ ve gaiˇ gaˇ naˆ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ le g'awˬ te chiˇ k'ai ve leh, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ le awˬ moˍ yawˇ G'uiˬsha teˇ G'uiˬsha tiˉ yoˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ, dawˇ law kuiˬ teˇ hk'aˇ ceh tiˉ k'ai kaꞈ, a shu yawˇ awˬ moˍ yawˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui k'awꞈ te k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nyi la le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ dialogue maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn uiˍ jaˇ ve, dialogue k'oˆ ve lehˬ, nyiˇ hpawˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve two-way communication hpehꞈ leh, maˇ shuˍ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ hk'awꞈ chehˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve huˉ yeˬ kuiˬ standpoints htaꞈ nyiˇ hpawˇ hpawˇ k'oˆ maˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'a shuˍ shuˍ awˬ hpfuhˇ te leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ na ve, mvuh ve nehˬ ve g'aˇ ve shonˇ ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ lehˬ, kanˉ awˬ hk'aw lo laˬ maˇ heˆ, yonˍ ve awˬ lawn laˬ ve yoˬ. Daꞈ tuˬ ve awˬ lawn co caˇ maˇ heˆ, daꞈ tuˬ ve awˬ lawn te ve yoˬ le. Daꞈ peuˬ htaˇ, daꞈ ve kanˉ te tawˆ la g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve teˇ hpaˍ kanˉ daꞈ tuˬ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ maˇ g'a le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ cawˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ peuˬ htaˇ, daꞈ ve kanˉ hk'a biˇ te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kanˉ daꞈ jaˇ ve hk'a biˇ te kaꞈ yonˍ ve maˇ paˇ k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ te a ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve chehˇ sha cawˬ sha ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuꞈ daꞈ puiˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, bon pawehˇ lonˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.